Osim Debroma mungai khoroksa tipra satakho bo nokni nongkhori thangmani tini bai hati barsangai tongkha tabuk phano nogo sokpaiakho yango nong nukhungni bihik te bini buma bufa belai kheno wana laijak boro thangka biang kemakha nakubuni buri romuida khari thangka khalai thanglaika abo bosum kaham ke saimainako tabuk bini nok nukhungni lukorok bini ma babu bini bihik aro oro thangai buni kami thangai rotukmani mainya borok kemakha borokni kami ingkha simna hezamara di blokni bising khopjak hati sora kami luko songna sanani musungo norok je borok rok o mangbelina nogui bono sini kanke sawar japai dini kisa oro mobile number eba koktuk number rijak tongo aro call khalai sarba dinai tono koijao phadi sing tabuk bini hik bini location ni khoktui kokthasa thani khalai nailayana botamo saka ani chin paran ge hati sorao ani busani mubung ke Osim Debroma bo phungo sonimani phungni simi nokni okothamani phung sattao phasi phailia nogo skiphilia tamo wa lai norang hi wala laiya kono mungsa angya bo bai nokni bor boy wala ya phungo thanahin thamani hasi phailia nogo dol bai ro simi na kya nogo phaya koidin rokun khasa iko tini ba 5 din ung tongo nogo haya খুচরো খাইকিয়া খুশ খাইকিয়া যত জাগান খুশ খাইকিয়া বিনি বন্ধু রনো বকল খাই নাইকিয়া কেও সাও নো গিয়া হিনই মো বড় সিমানা খাবো ন ব বুজাগারগো সামুং রক খাই মানে অজাগারগো খুচরো খাই না নাইখাসা খুশ খাই নাইকিয়া আজাগারগো কেবো নো গিয়া হিন খাবো ন